Jæja, sagði Daniel, hvar erum við að spila núna? Ég veit það ekki, ég er ekki múin að, þú ert ekki múin að invita mig. Við erum að spila A. Við erum að spila, stafur A, það er mjög gaman. Já, ég, það skjáni mínu með bara A. Já. Hún er að invita mig. Við erum að spila A. A. Og þú segir, þú erum búin að spila A mjög mikið og þú fyrir að spila AS. A-skortust, já. AS. Það er bara að borga það mikið fyrir. Dice can be made by cooking berries with water in the cooking pot. Nú, er það, já, ég vissi það er það eldri. Nei, ég vissi það fyrir löngu síðan. Það er það brúna. Okay. Kom með appi sinni fjólubláðan. Ok, þegið núna. Hvað, ég fór við þig? Hvað, ég fór við þig? Ég lítið hvað dag er þetta búið til. Þegið, nobody cares. Reynt, kasta þú. Ég, stund, já, því ég á lítir, já. Þetta bara kasta kúki með mig hérna. I wish. Oh my god. Svo hún var brútt. Já, fyrir, ég þarf bara eftir. Ok. Hvernig, hvað er viðverð? Let's go to the viðverð. Ég vona að þú ert ekki... Danni, fastur! Ég var fastur, ég var svo koffið sig af hverju ég var fastur. Ég þarf að hoppa yfir vegginn. En Daniel, ef þú dett niður, hvað heldur þú séu að fara að gera? Ef við bara beila þá að gera það og spilum bara, hvað, hunting? Bara að hunta. Ég er mér fyllt af dart, við getum notað long neck þá. Ef við bara leikum hver að trænka það út. Já. Bara að finna T-Rex og hvað. Bara að trænka það. Já, gerum það. Það getur verið svona erfi, ef það er svona. Má ég droppa þig? Ég reynaði hérna viðmyndið þitt aftur. Ef ekki frekk bara að spanna það. En ekki svo það. Ég reynaði viðmyndið þitt aftur. Nei, fuck that. Píktu, no. Ég reynaði það. Nei, þú reynaði það. Hvað það er reynaði? Fuck að þér, suck ass. Fyndir, oh shit. Ó, oh, nei, farðu. Ok, hýla núna, má ég hýla núna? Ég verður ekki. Það er finally. En hann tíka var aldrei einhvern. Ok, laga líka armóðið þitt. Já, nei, laga þú bara armóðið þig. Ég, I'm okay, I'm definitely normal now. Nei, nei, þú fyrir að ljótur. Vá, að ég laga andlitið minn. Já. Ok, sem ég er með Dotto, má sjá, hvað ertu? Já, sem er, við ætla Orbit og það sem ástu við. Já, við erum ekki sama helmitt líka, sko. Við erum með Dotto Rex. Fokkar. Já, við erum ekki með sama, hérna, Gauntlets. Við erum ekki með sama gloves. Og ég eitthi Admin Command. Væ, við skulum, ok, við skulum beila þá að drepa fucking. Nei. Það segir þess að skipta, reyna minnus minn. Ok. Ef ég dekki ekki komið rótið, spónum maður þá bara inn venjulega. Spónum þann bara inn. Ok, tilbúin. Það geta bara í þetta fucking ísbæri. Ó, þetta er hard. Æi. Ég voru tjóka. Æi, til veit. Þessi ég hefði farið hard, ég hefði myrti. Æi, jú, það var í kúli við erum rocket. Ég held ekki að þetta dreipið hann af því við erum í mótið. Já, já, já. Ég venjulega myndi aldrei geta dreipið hann. He's too strong. En af því við erum í mótið þá getum við kannski gert það. Ok, ég vonu, ok. Akkur erum við long neck rifle? Nei. Skjóta miklu þar, ef ég detti ekki þér lótið í þessum mikið. Ok, let's go, ok, fyrir. Það byrja. Það myndir gera, ég myndi deppa af. Ég myndi andrjú strepa þig. Ok, passa, hvað er hann? Hvað er hann? Það er hann! Strepa mann! Ó, nú, mikil amal, mikil deppa. Ó, hann spurði hvort það var Monkeys! Það strepti Monkeys. Ég glipti líka. Hann glipti líka. Ó, hann ítti mér.
I'm fucking the rock. Yeah, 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 I'm gonna headshot. I don't wanna pick up monkeys. Ow. Cut him, man. Oh, come on. You have to get a thing to handle gold. It's gone. You're not gonna get him. Yo, come on. Yeah, I'm gonna trip on. Hello. You hit the ring hard. Ah! I'm just gonna... Fucking monkeys. We're in sex to shake with it. We're gonna fall it. But the leader is our lava. At the later there's a lava in Minecraft. Oh, we're coming. Okay, nice done. Okay, I have to put a scare mic on all of more. Okay, it's rap to the Þetta var easy. Bara ef við vorum ekki maður að tára erfitt. Gætir ekki gert þetta. Þú veist, alfa svæk fyrir það einu sem getur drepið þetta. Þeir eru með fyrst 30 members. Jó. Því hann er bara að spawna alltaf mikið monkeys. That's why I hate monkeys. Ég er bara að kasta kúkur og banani. Ok, við erum komin á basin. Ó, rock element 2. Velkomin, thank you. Ég er í neyma hann aftur. Hvað er það í neyma hann? Ég er hann ekki. Ok, hvað er það? Ok, við þurfum ógæslega mikið eitthvað. Research for the build till we have the end chapter. Hvað ertu? Fyrum. Ok, þannig. Það er fyrum. Let's go. Ég var að mjög leitt. Það er eitt dænor sem við getum spawnað inn sem gefur trænk.
Nei, að þá, nei. Þetta er eitthvað sem heitir Pecky. Pecky man. Það er með svona, ok, tíma muta. Oh my god, já, tíma hann. Hann dó! Hann dó! Never mind. Ok, reynum að finna eitthvað stórt. Geturðu sett daytime? Nei, ég veit ekki hvað ég gerum að. Nú er það bara flair. Ah, good idea. Bitch. Þetta er ég sá hvað. Það er eitthvað hérna. Já, þetta er steak. Dodo. Nei, Dodo. Já, Dodo. Já, ég ætla að tema hann, Ná, nei, hann dó. Ok, ég held að ég týndi þér. Daniel. Hvað er bara niður í beach? Á, beach, ok. Það er þetta. Hvað er? Þá týnir við mér ekki, við erum bara beach. Ok, beach, we're going to beach. Wait, we are in the beach. We are in the beach. Beach. Biatch. Oh, fuck. Þú ert hraðan í ekk! Hvað ertu með mikið? Ég er með 253, nei 256. 208. Úps, fuck. Ég held þessi long neck er of powerful. Já. Þeir þurfum bara að teima Fjómi að geta þú dottið. Þetta er að segja okkur að teima Fjómi að. Danni! Oh my god, hana, Danni. Þetta er að teima. Never mind! We're both killing everything! Þetta gerir 500 damage en þetta gerir auðvitað ógeðslega mikið narko. Hvað, hérum T-Rex, við langar að finna T-Rex. Já, ok. Það er Brotto. Já, Brotto. Við langar að sjá hvað þetta er mikið fotból. Nei, 500 trænadam. Fuck, I missed. Ég missed líka. Oh, wow. Fuck. Þetta er tjókað, leif okkur láta eitthvað Ég held að eina sem ég getum í alveg henni teima er eftir bara Turtle. Hei, við erum í beisinu mínu. Ha? Það er Turtle með armor. Já. En við skum með lita Turtle. Nei, þetta er annað. Það er Turtle með þú veist. Ó, hver trike? Akkur er trike hérna? What the fuck? Akkur er no wonder? Akkur settur við drast á hann? Bara health. Ok, ég má góða mynd. Akkur við sig áfyrir hann á, þú því náttu að deyja. Oh my god, kikktur ég að stats hjá honum? Hann var með 61.000 health. Ég sá það, hann var að deyja. Ég levelaði bara health. Dodo, nei, jú. Ó, ég dafnist ég sjá honum. Tvö? Þeir eru yfir margt, ok, træk. Þeir eru með meir enn 500 health. Ok, ég teka hinn. Bara svo. Já! Yes! Góð að segja. Og skilum við bara eftir. Já, skilum við bara eftir. Og svo, við erum þetta. Force tame. Okay. Já, nei, við skum bara venjulega að teima. Sem við ætla það þýði, við átt að drepa þér. Gefum þá bara berries og förum. Við langar bara að gefa þá berries og fara. Ok. Við ætla að gefa þeim bara berries og svo fara. Hérna, fjögur berries. Ég er að teima hann. Nei, bara skuða. Segðu það sem ég sé. Ok, træk. Ó, monkey! Nei, kallið hvað þeir hjá. Monkey, hann myndi ekki sjá okkur. Það er mikil. 3, 1. Við drapa hann! Ok, já, ok. Ég með spæk. Where's the turtle? Ok, ég ætla að skoða spæk, hvað er með? Ég vissi að þetta myndi virka. Ah, hann tók bara 115 damage. Oi, Danne, veistu hvað? Einnig, ég er með góð hugmynd. Drepa mann. Ég skaut hann. Úps. Veit ekki. Ó, Brotto! Því að þetta, Brotto! 1, 2, nei, þetta er Diplo. Þetta er Dipshit. Diplo, þetta er... Ó, ok, þetta er svona þetta. Ok. Oh my god. Hvað er hann með mikið? Hann er með 6700 top wars. Það means we have to kill him.
Við gerðum meira en 6700 torpor. Það er ekki. Nú var hann að fara burt í vanninn. Farið vanninn, please. Ok. Eitthvað sem er stóma. Ok, við fyndum, Dillo, Dillo. Dillo. Á! Ó, ég fann waterfall. Ég fann waterfall. Hvað er hann? Ó, við getum alveg bjóð til húsið það. Já, ég er til. Þetta er cool. Space. Bara, veist, þú getur bara að deyja. Dæfam. Ó, ég lent hann í vatnum. Á, pyrama! Ef ég hoppa hann í vatni og eitthvað reyna að drepa mig. Oh my god. Hvað ertu? Ég hoppaði fram að. Hvað er það? Ég hoppaði að fossinu. Hvað ertu? Ég hoppaði að fossinu. Hoppaði þá sniður. Ha, ég séð ekki. I can't see you. Hoppaði niður fossinu. Ég gerði það. En ég sá ekki. Hinn fossinu. Ó, hvað er hinn fossinu þá? Ó, hérna, ó. Ég er að koma til þeim. Hann roppaði mig. Hérna, ég sé hann. Ég náði hann. Hann, hver er hann? Hann er það. Hann tók. Það er ekki til slæpur. Hann tók slæpur. Ég er eitthvað að dóti það. Það er, hann tók slæpur. Hvað, hvað er það? Setti fleiri. Rex. Hvað er þú? Nei, Baryonyx. Hvað er þú? Hvað er þú? Nei, við setti fleiri. Ég er langa að vita hvað er þú. Ég er ekki með hver. Ég er hennar. Ná, ég séð ekki. Hvað er húsi okkar? Hvað er húsi okkar? Búið til bed. Og gerir fast travel. Ertu með fett heima þeir? Já. En ég veit hvað er heima. Gerir fast travel. Hvað fyndi? Nei, þá missa okkur stoffi okkar. Já. Og tekið bara stoffið þitt. Þú vil gefa mér stoffið þitt og við gefum fast travel. Og teleporta ég. Eða fly. Og ég og þú og þú og þú og ég. Og ég og þú. Og þú og þú og ég. Hvað myndi gera? Ég myndi fara út sæpun og skjóta þig. Þannig að það er bara svoandi. I'm God, you cannot defend me. Defeat me. Ok, ég ætla að kíka hvernig húsa. Ég ætla ekki að beysið þér, þannig. Já, ég er að beysið þér. Þú sér nafnum þetta ekki? Ó, það er bara hlið ná. Vá, það er bara hlið ná. Ég sé hann. Bórum ekki lá. Nei. Ó, nei, ég sé það, erti. Nei, ég ætla að skrifa walk, þau getið. Já, ég er að koma. Walk. Já, ég er það bara að koma end. Já. Ég sér húsin, oh my god, við erum svo fucking skutt. Ég er inni í. Ertu kominn? Aha, ég er undan. Já, þetta draga mig lengra. Oi, hvar erum við að fara? Á þarna? Viltu að ég spóna í? Nei. Yeah. Fuck. Fucking smithy! Nei, ég fucking... Þú dofnir. Nei, þetta ég var fastur inni, smithy. Við skemmta. Gerir þetta gett aftur með það, segja hann. Jó, þetta. Jæja, núna við ætla að hætta að spila og núna við ætla að... Hvað er það að segja? Já, ok, þú byrjar bara að kúka núna allt inni. Já, vel gert. Svo, já, ekki gleyma eftir að subscriba og likea, svo já, peace out. Ég glemdi að taka fleiri og... Peace já, out. Peace out. Wow! Wow! Fireworks! Ok, wow, núna sé ekki neitt. Og sjáum við. Það er bara að fela mig, fucking. Nei, Daniel, og ég er tilbúinn.
Dodo, Ég er með Dodo, ég er með Dodo. Ég verð að sjá. Ég setja orbit, ég ætla að setja orbit. Dodo, Dodo. Koma svo Dodo, þú getur dref... Ég ætla að kasta honum í, ég ætla að kasta Dodo í. Apan. Ó, ó, hvað er þið? Við erum okay. Komið svo pík. Ég er að teleporta. Ég brosi og ég dó. Ha? Okay.